Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arjupontha. Ulukunchi Division PHE asahem along chokomar atum sahem chevangvisi sampridang. Nijang Karbi Anglong Public Health Engineering Department mate PHE Ulukunchi along non hetjong division kelonglang seta haladak chokomar atum sahem chevangve. Bhomti arni hem chedamsi Urmi arni mate Hombar arnisi hem pen chevang rinti. Hombar arni chevanglote sahem nangkeleji ke arni kangsamlo. Non lapuson sai kachoklem achokomar asahem inut ta chidode anparta peon chowkidar anta chevangve. Pini pherangke kahumri dam pen ketheklong ateng ke inut khalasi achokomar inut totlunsi peon chowkidar asai anta klempi-et titi. Non lapuson pulote kopi a-government kacharisi non lapuson sahem kedam pangkri nangpo. Ladak executive engineer do, SDO do lapen head assistant do, anparta akaprek achokomar atum ta do. Kopi apotsi porphai kre-isi pleng-et ta sahem chevangvedetlo ma? Lata karju nangji akenangsot. Atheke sorkar pen kipi abainong chodeng chotchot pen lapuson loksi keklem puta Ulukunchi cheroktok arat atum pen pherangke aphan nangthan nangpachinidun. Ahok non ladak Ulukunchi Division PHE asahem ke Hombar arni lapuson cheplangver lake rat atum ta chini. Non lapuson keklemver atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kopi akangsai piji. Atheke Hombar tin ta lapusonsi labangso PHE division along achokomar atum cheplangver duty negligence aputhak service rule ateng pen higher authority mate akangtui asaihem atum kopilo kamathaji, non lapuson keklemver atum aphan ke. PHE EM Engineer Mongol Sing Timung, nangli department along lapuson duty negligence aputhak kopi akangsai piji ma, ingsamriji ma mate puta cheroktok arat atum pen karju pedopon. Karlitang Nong-e Singnar aphan kedamtang Vosik niphai isi arni lang kejang pen apran kedamjui ajok Vosik niphai isi arni akarjong sining angsong kepedodun long pameji aphan alanglitum pen arbung arphe chechampon. Sarbura Singnar lapen Omphu Beypi atum asopo Nong-e Singnar aphan kedamtang Vosik niphai isi arni Jaljuri Teron arong ingleng hem lo pacharlidunji pu pen kebidun ajok kopi koson pen lone lang kachinglu dam pu pen lang jangchok amat apran damjuilo. Sonsi pini karlitang Nong-e Singnar aphan ha sining angsong kepedodun long kepareng me verji aphan karlitang Nong-e Singnar asarbura lapen asarpi atum pen chenglok don rap do-an lapen alanglitum apastor sitame chetongdunsi mesen me-et pen arbung arphe chepangthirpon. Amri pen Hemari Bongrung report, Karbi Anglong News. Ne alam kene ke pulo, irui pin tarik isi pen pini an tarik sirkep an plengtanglo, ne sopo abang apor he amen pen dodunlo, kopu opal ne, bhai ko kelangno pen ajok. Bang korte te lang chingdam abang, korte te abang, in basi chilo inut ke, ta inut abang lang nang yang pichok. Seta mela nangcherapdun atum aphan anta chorolo. Lapen itum pastor nangchepadukdun piklo. Lapen haladak mondoli asor, Jaljuri mondoli asor isi atum aphan ta ne choro piklo. Mane khi methang khi kedamde pin pen hem chitang apo me chevan thulong apot ke choro piklo. Lasi pini abang arbung arphe kecham asonlo. Itum hong, Karbi Christian atum ta dokok apot lasi pini ke. Ningkarong pen chonang, po phan chotlo. Konatsi kebidunlo adim? Dak Jaljuri Teron arong. Komat hem? Ingleng hem. Lasi alangtum ta asor ni abang ke kaboholo ne pilo ne le he. Sitame alangtum asor ni abang abang avedet. Lapu le he. Oso abang bihek si tekang bu. Pulo. Oso amen ke koson? Sar Nong-e Singnar. Nangli men abang ke? Neli abang Sarbura Singnar. Akai abang ke Omphu Beypi. Komantu arni ha? Tarik isi arni churui Honibar. Pini an tarik sirkep. Chalo, bon. Phuloni APHLC aro atum pen kilik angthek aputhak alamthe Phuloni arat aphan kero kepajir alamthe pherangke amei kangni pon. Pini Vosik niphai kep arni Phuloni constituency APHLC aro atum pen pherangke amei kangni. Bangso pherangke amei kangni pon along Phuloni APHLC aro ameiphu Dhaniram Timung pen pherangke amei along kaningje pon ke kedamtang arni MP kilik Reza Langthek kepeklang pon along Phuloni constituency arlo along long 16 polling station along APHLC asong aphan nangkephai dun apot kedo-an a-voters abangphu bangphi atum aphan ning aklong pen kero pi pajirlo pusi ningje pon. Lasi APHLC asong remdet pusitame ning chepoi-e pin pen non kevangji MLA election ahut ta cherap rapet lonang pusi Phuloni constituency arat atum aphan Dhaniram Timung pen pherangke athengno ningje pon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Aphrangsi nanglitum media abutung aphan ta kardom pajirlo. Lapen ke ladak nelitum Phuloni constituency, lapen kadokave Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan ta Phuloni constituency hoi pen nanglitum kadokave aphan ta kardom pajirlo. Kardom. Lasi lahenlo, kedamtang tarik 26 MP election damdet pen, lapen result pidet pen aphi nelitum Phuloni constituency kadokave APHLC aphan kekroi, lapen APHLC along nangkacherap chetodun riso ejang pen danglok kethe keding atum aphan sitame nelitum Phuloni constituency bitung pen kachoro alamthe abang avelang. Lasi pini abangke kevang nangkok alamthe abangke lahenlo, Phuloni constituency arat kadokave APHLC aphan kekroi, lapen PS atum keklem kedam, lapen ke la women, youth, lapen parent body do-an, PS committee do-an aphan tame nelitum pini abangke la nelitum Phuloni abitung ahi hoi pen nanglitum kadokave aphan ta kachoroji pusi pini media athengno vang nangkok. Lasi lahenlo nelitum Phuloni constituency a-PS abangke long 26 do. La long 26 angbong pen ilitum APHLC kehai abangke long 16 abangke hai pondetlo. Laso angbong pen neli a-PS sitame Porhing Tung, Poschim Tarabasa le LP School right wing along sitame ilitum APHLC hai pondetlo, lapen Poschim Tarabasa left wing sitame hai pondetlo, lason thakthaksi Habekro LP School along sitame ilitum hai pondetlo, lason thakthaksi Bisnath Kothar LP School along ta hai pondetlo, Phuloni Circle right wing lapen left wing along sitame ilitum hai pondetlo, lapen Klimso along ta hai pondetlo, lapen Thokvam Rongpi LP School along ta hai pondetlo, lapen Tarabasa right wing lapen left wing sitame longni a-wing sitame hai pondetlo, lason thakthaksi Langherang LP School along sitame hai pondetlo, lapen Udhorjan right wing along sitame ilitum hai pondetlo, lason thakthaksi Digholpani right wing lapen left wing along sitame ilitum hai pon pamelo. Lason thakthaksi Karkok ME School along right wing along sitame ilitum hai pondetlo. Lapen anpar sitame ilitum Howraghat LA keparlo Rongkut Matikola LP School left wing along sitame ilitum si hai pondetlo. La long 16 abangke ilitum Phuloni constituency ang ilitum APHLC si hai pon pamelo. Lasi kadokave PS along keklem kedam, kethe keding lapen hadak arpu ke-en kejapon atum an aphan sitame, lapen ke women youth atum an aphan sitame nelitum Phuloni constituency abitung pen choro rapetpo. Lasi nanglitum aphan chorolo, keklem kedam kachipatuk thek apot. Ansose nanglitum aphan non kevangji arni sitame, arnam sitame ansose hirjume padunang. Lasi nelitum puthot nanglitum kadokave Phuloni constituency hoi aphan kachiningri abangke lahenlo, non kevangji arni sitame ilitum APHLC keklem kedam labangso along ke nanglitum ta ning chepoi-e si, ning chepoi-e ra APHLC labangso party along keklem kedam kedo thipji aphan, ning kachethe thipji aphansi nanglitum kadokave aphan ta nelitum Phuloni constituency committee hoi pen nanglitum aphan kero pajirlo. Lapen ke ilitum ahoklo tema non MP election ilitum langdam pulo tangte remdetlo. Remdet puvoiphit sitame ilitum penang an ta constituency Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong constituency 26 angbong pen ilitum long sirkep a constituency ke haipondetlo. Lason thakthaksi Dima Hasao sitame long 28 a constituency angbong pen Garampani homosti abangke haladak sitame haipondetlo. Pulo tangte la MP constituency angbong pangrumpet la langdam pulote constituency kep abangke ilitum haipon pamelo. Lasi ladak abangke ilitum munthi dammelo, non kevangji arni MLA election abangke APHLC atumsi haiponpo pu abangke ning chetheponlo. Lasi kadokave aphan sitame nelitum Phuloni abitung pen abangke choro rappetpo nanglitum kadokave aphanta, la non kevangji arni an sitame APHLC keklem kedam matangte J.I. Kathar sir kejapon labangso inglong aso labangso ajakong kedo-an ilitum pangtang nangji lapen Article 244A matangte Autonomous State long nangji pu labangso aparty along APHLC along kadokave kethe kiding riso ejang aklim angphar lapen nimarli atum asong atum an sitame kedo petji aphansi neli kadokave aphanta choningri ponlo. Lapen ke jasemetpet nelitum Phuloni Constituency Committee aphan tame isi kechoningri abangke lahenlo, ilitum kedamtang MP election chepaduk, penang an chepaduk pensi penang an PS abangke haiponlo. Nanglitum kadokave sitame non kevangji arni an sitame Phuloni Constituency a committee abangke ilitum pangtang rak pensi ladak Phuloni Constituency kevangji arni an sitame ilitum chepahaipon nangji pusi nanglitum kadokave mari choningri ponlo. Lapen ke puthot neli Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan sitame ilitum non kedamtang MP labangso kilik aphai abangke ilitum chelangdam pulo tangte aphai batveklo. Laso kebat kopi pusi bat nangkok ma pulo tangte nanglitum kadokave Dima Hasao lapen West Karbi Anglong, East Karbi Anglong arat APHLC aphan kekroi lapen keklem kedam a leaders atum kachepaduk apharmanlo. Lapen ke hala ilitum political platform along nangdodundelang pusitame hala kethe kiding lapen ke riso ejang atum sitame APHLC aphan vote nangkejokdun, matangte APHLC candidate aphan ilitum aphan labangso phai nangkepabatdun thek apot nanglitum kadokave aphan sitame nelitum Phuloni Constituency abitung atum ahoi pen nanglitum kadokave aphanta kero pajirlo.